What? That's why I love you. Ẹ wẹ ne mẹ ya wẹ ugbẹn, anything we can. Really? Yes, na. But I trust. I just hope you're not deceiving me. No, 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 no. Because I trust him. Ọni a ghi dia ni mẹ uyi na, ma i dia. Really? Hold on, hold on, I rush you. This human hair, 220,000 naira. Sonia, we okay. No, never. Anything we really we wa mark. That's my. Ah. That's my baby. Ẹ nọ vbe mechanic wa yo. Ǹjẹ́ mi wọ́n láì? Ekene ke sọ wọ́n náà, wọ́n vbe contribute to the problem. Wa fi moto, wa mu la, wẹ is trusted. Wẹ enia, ọ break down enia. Ba ya kpama na. Tagbe. Uwẹ i bẹghe ọrọre uwẹ nene engine na vbe kie na na wẹ ọrọre ne ima la sẹ. Vbene mẹ vbe fi moto sẹ, moto gbe ya fẹfẹ, mẹ wẹ. Moto ma wa break down, man. Ah, not to worry. Let me see if I can help. Eh? Iche. Eh, boy, mẹ moto wa ria, mẹ moto wa. Wa fi obọ yọ. Ọlajẹ. Iri wa ta lọ. La moto nu gu mẹ gẹ te ati dọlẹ ji, lọtẹ ma rre. Huh? Start the car. Let me see. Start the car now. Ima kẹ kino. Yeah. Azo ria moto na wa gbera, you know. I make you come here. Start e wa ta lọ gbe. Nige mi nọ ria o. Uyi wẹ start moto na. Ọ ma vẹ, ẹ mẹ start na. Dọyọ, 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 moto sun ẹfọ na. Mudia. Abeg, na gba. Imi kiri wa mu, wa mu da na si ni mi twen twen. Efizi ọgha wa vọ. Abeg, de we wa ya bẹ ghe era mechanic wẹ wa wa vbe setting. Ẹ ya fi mi rọkpa wi moto mẹ. Oya. Ije, oya, start it, okay. Seke, seke, imẹ ke rie o, imẹ ke rie wa. O ma understand the motor, ọ si. Wẹ te pass by me na, wẹ ka dọyọ nẹ. So that when you worry, man, I come out there, we go work and Area na, vbe workshop wa ye? Ọmele kpọma sanyebo. Ọfẹmwi mẹ nian ghe ọ ma ghan vbe owiẹ o, ọ gha ghan vbe ota. A ma lele okhuo, evba te iyan re. Wẹ okhuo ni gha ligbe ne khian na sẹ ota. Ọma, ya rre. I wẹ ya rre. Sokpan u le evbare kẹ. Wẹ evbare nian, Indomie. Pepper one o. Ọma rẹ, bye bye. Ah, honey. Eh? Why is it? Ayo, honey, wẹ? Ija, ima gu ya. Ẹzọ ye sọna. Vbene uwa ta vbe phone ban wẹ ne ọ le evbare pepper Indomie kẹ wẹ. Wẹ wẹ, u ka wa rre 30 minutes time. Ne I do miẹn ya wo wa wo, wẹ wẹ ne unu. Better leave now. Kpaegbe ne u bọ ẹ. Ugbogie egbe. Wa le suẹ. Ọni. Wẹ, vbene ugbogie egbe. Ugbogie. Ọ ti rẹ gbugbo a. Vbene I wẹ na, wa do ya lose temper, ne do suẹ na gbuẹ. Kpaegbe. Stand up. Ọ ma sẹ vberriọ. Ọ ma sẹ vberriọ. Okay, wẹ ghi ne wa gbe mẹ. So, u lele okpia gbe love for the phone. I wa okpia. I swear. I wa swear. Wẹ do bu ẹ, ẹ do le wẹ ne do ko. Wẹ la, wẹ la. Ni bata, ni bata. Bu ẹ, bu ẹ, ne no twenty, bu ẹ. When you get, what's it? I don't care for you. Una come away. My friend, move. Baby, la, baby, la, baby, la. Baby, I say video, I say video. Opportunity na you know. You want to well now, baby, no. Baby, me na do ba, I love you, my love any single day. Baby, baby, I say video, no, no. Oh, he love you. Baby, I get it, I get it. Baby, la, la. Ladian, ladian, why you baby? Baby, oh. Baby, oh. Baby, la, baby, la. Ipa o, ipa o. Ipa o. Baby. Baby, oh. Baby, you Baby, oh. Hey, ọga mẹ a feel ma, ye kwa ne, we dey la wa na. Ọfẹn ne imẹ nian, ọ ma ghan vbe okpia, ọ gha ghan vbe ota. A ma lele okhuo, evba te iyan re, wẹ okhuo ni gha lele ne I khian na sota, a wẹ ọmwa. Emwi ne ọ rre evba wẹ ne u na do a dọlọ imoto yi ne ima na. Mẹ ma na miẹn wẹ erriọ wa sẹ. U get me? Eke ne ima wẹ gba rrọọ into, you know. Because kobe mẹ ya miẹn wẹ ne u ya dọlọ imoto yi ne ima vbe ọse wẹ ne I ya introduce wẹ vbe do ne erha mwẹ and all that. Ọ ghi wẹ mẹ dọlọ imoto yi wẹ female mechanic ihe. Ọ wẹ na wẹ like mẹ na. No, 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 no. Ne imẹ ya miẹn wẹ at least vbe do bẹghe wẹ there are many girls out there ne ọ mwẹ iwinna obọ vbene u ye na, ọ ma mobọ kọmọ vberriọ. So for that reason, you no la wo wo no ghe khọ wẹ ghe. I wa gele wẹ wẹ. Okay? And I know wẹ u khian regret it. You want to? Yes. Wait, what then? Yeah. Have a many girlfriend when you your honey, why we? No, because me ma sẹ o. No, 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 no. Ẹghẹ vberriọ. Iwinna obọ ne uwẹ wa mwẹ na, lo wẹ winna vbe hia fẹfẹfẹ nẹ. You get, you are a pretty girl, okay? La wo. Really? I really love you, okay? Ama, ya wẹ ghe. Wow. I'll think about it. That's my baby. Always say, I will get back, we'll get it. Always, ọ ghi moto ra no tie mwẹ ye. Yeah, problem ẹ rọ ni, ẹwinna wẹ nọ nia. At least ọmwa ne ọ rẹn iwinna. Ẹhẹn, erriọ ye ọ miẹn iwinna ne ọ ma. Sister, ọsẹ ivie. Ọsẹ. Ọsẹ ivie, ọsẹ. Ọtẹn mwẹ ne kherhe, u vbe ti understand. This is relationship. Relationship. Ni da wa vbe miẹn. Oh, baba. Okay, obẹ kọlẹ. Ena ghi ye na, relationship. Serious relationship. Ọ ma ghi easy. Ma miẹn ni one, te da ye se. Te du ye se. I ma rẹn ne ọ miẹn. I ma rẹn ne ọ miẹn. Ọsẹ, gua kọlẹ wẹ. Uyi, ma gbe ẹbọ ẹre, ẹ kọli. Ẹ o, sister, wẹ wa wẹ ẹsẹ rere. I ma wẹ emwi rhọkpa o. I gha make a call. Sister Rosie ọ gha call, I na pick a call. Hello, ọ wẹ ne uwa rre na, okay, ya rre rre rre. Sokpan ya de u la, u le na ehe mwẹ, Indomie. Dọkpa wa nọ o. That's who you are. Ọ wẹ, I'm done with you. Dọkpa, dọkpa, dọkpa. Just like that. Osanobua vbe rhie okpia ne ọ vbe ru ẹmwẹ wẹ sẹ ọre, sister, ivie ọsẹ. Just like that. Baba na, Osanobua rhie ọdọ vbe rre baba na. Osanobua. Ẹ ti sunu ya, ẹ ti sunu ya, ẹ ti. Ọsẹ. Tẹlẹ baba kọlẹ. Ọsẹ. Ẹ ti sẹ, eh. Mama, later, I mean to later, eh? Ah, okay, okay, okay. Uyi. Hey, Uyi. Tell my name. Hey, I do. Don't go get you before now. Yeah, if you don't, get you know, mechanic. Fi. That mechanic ni. Yeah, met in the mechanic before. Yeah. E gold wo? E tell we gold, we expire na. Yeah. E tell we expire to ba gold. E gold ma we ku egbe, ku egbe ku. 2 months. E tell we wa expire ni. Eh? Where? 2 months kẹkan. Uyi. Eh, brother. We 2 months, we take a whole 2 months. Eh? Uyi. Iye wa friend girl like whole 2 months. Imi o my man. Enene ye. Wa friend girl 2 months. Ita wẹ o, wẹ wa friend okhuo kpẹgbe. Ọ do understand the lifestyle wẹ ya fẹ. Ẹvbo na do amẹ ya, wẹ kpo ni kini mu wa friend wo ni wa. Okay, wa sẹ yo. Agaja. Mi lo wi. What wẹ jiri wẹ gẹ na? E mechanic ya gbi wọn egbe na mechanic. Imẹ mwẹ le pali ma na mose, mose gbe. E pali ma na mose gbe. Wa si bọ tu asan fa wẹ o te ta, o ma ta. E mechanic yo gbe wọn wa wẹ. Ukpọn ni a yọ ọ gbe wọn, wa ni wẹ na gbe. Vbene wa ye ni wa ye, e ni su. Uhunmwu, wẹ khama irẹn vbe ukpọn ni a. De ne uwa miẹn ima wẹ, ima wẹ a gha stroke na vbe street. Wẹ do a te gbe nonsense ne u ta ni wẹ, u yi a ivbe na khin na. Ọ kẹ na de ima wẹ a gha stroke, uwa miẹn ima, ọ ma kẹ ne ya ẹmwẹ. U gha danmwẹ. Ya iyore nẹ ukpa vbe gbagba gba ha, ne a miẹn na dọ wia de wia. Uhunmwu. Uyi. U ma rhie ọre na nian, u ma bẹghe ghe ọ gbe mwẹ o, but wa rhie ọre nẹ, ko na follow ta wẹ, again, I ma match up. Ẹghẹ ne u vbe do gualọ silver. Ide nọ nia, iya, change, ide nọ change nọ na. Ike gold gba, i change la ivie. Mana government, mana me la la silver. Ija, u sagbe. Ne uwẹ ya guan na ide ni nọ wẹ. Unu okhuo wẹ ne obọ wa mẹmẹ na. Ọ sẹ 20. 15 girls e kan wẹ miẹn mẹ wẹ ke ku. 15. Ẹhẹn. Te bun gba mẹ wẹ 15. Te ni a bun gba do, wa kia ya ya. Uyi. Uyi. Awẹ wọn ma na ghe rriọ vba ye, ọ gele kpọma sanyebo. Ọfẹmwẹ mẹ nian ghe ọ ma ghan vbe owiẹ, ọ gha ghan vbe ota. A ma lele okhuo. Baba, girlfriend mwẹ na. Ẹ na si mechanic ni ọ do imute ya fukpa. Baba, yẹn nọ, wa yẹ o. Dọmọ. Ọmọ wo ya hẹn ya? Mi ya fe wẹrẹ ni. That's one. Ọmọ, igi mi ayo imẹ re. Okay. Gate man. Ne wa vbe na wẹ na, ya wa mẹ ghe wẹ na wẹ ikun gba wa rre. Baby, wẹ sẹ, I'm going to spend this weekend with you. Oh. Going nowhere. That's my baby. You know I love you so much. I love you too. Cherish you. Love you. Very long night. Hello? Epa, dọmọ, dọmọ. Oh, Epa, very sorry. Ọ ma, mẹ wa bu wẹ dẹ baba na, sẹ ne mẹ je vbọ. Ọ ma, afianma zẹdẹ rhunmwuda, mẹ baba nọ baba na. Dọmọ sa. Baby, avbe customer mwẹ ne iran gbe wan. Can you imagine? Wẹ moto iran wa rhie ye egbo. Ani, la o, ne I ya dọlọ ye, ẹre baba na. Awa, moto ne ọ rhie ye egbo ni, ọ khian gbe. Awa. I ka wẹ nọ wẹ na. Eh? Wẹ ghẹ na miẹn wẹ iran ni rhie ẹghẹ nuẹn, na ya miẹn wẹ ovbi obọ ya wọ ghe ni gbuẹ. Ọ zẹ kẹ wẹ ẹgbo ne ọ rhie rriọ, u ma rre. Moto rhọkpa ne ọ vbe ke ẹgbo dee, ọ la ọ gha dee. Na, baby, you know I love you so much. Wẹ worry, ya wa do rre. Baba, baba, na ẹ gbe ne, ẹ gbe sẹ 30 minutes gbe ẹre wa. Mẹ mọ bọbọ ni, wẹ ti hẹ mẹ vbe na. Awa. Ah! Ii, ọ sẹ egbe vbe rre. Nene iwinna ne uwẹ ya winna na de ni nọ wẹ. Iran rhie 50,000 wẹ uwẹ. Isha. If before me go 50,000, no, ya de moto na ya dọlọ chi. Wẹ ye nene iwinna, mẹ a rhie nene 50,000 wẹ de na. De igho ne ọ rre gualọ. Oh, baby, igho. Emma na, one of my best customer, e wa, u ni wa le aro ni la o. Ọ ni zẹ. Problem ẹrọ, ẹ tua ya wọn. Eh? But na, ẹ ke mẹ stand ye life wẹ. Baba na na, wa zọ kpa vbe mẹ. Keke vbe imoto ma ni, keke ne ma ni ne ya lọghọ wu ni. Zọ kpa vbe ma mẹ. Baby, ẹ ko vbe na nia, wẹ ghi wẹ mẹ wẹ. Wẹ zọ kpa vbe ma vbọ e. Ne imẹ gele ke mẹ mudia vbe life wẹ zọ kpa vbọ nẹ. Mama, I ghi yo. Ẹhẹn, bọ wẹ ru ọmwa ne ọ ru ẹmwẹ mẹ. Dọni a ya wẹ aghọghọ, I ghi yo na. Father. Iye. Ọ ma ye sẹ, ọ ma kpa rre iwinna. Ẹ wọ dade, vbene I rhulẹ dọlọ ipalo na je, ma dọdẹ like vbene ọ je. But wẹ wẹ bọ nena, wa do late si iwinna nia. I gha ru ne do wa mẹ kọ wẹ ghẹ ne iran dia kọ wẹ, wa do yan imọtian, do imọtian wẹ na. A ma yi kpa vbe ẹghẹ na. Ẹmwata ni khin dade. Sokpan iwinna ka mudia nẹ, ne I ka dọlọ owa ye nẹ. Iran wẹ owa a ya ka rriọ miẹn, a ke rriọ miẹn iwinna nẹ. Mẹ ne wa isi iwinna, ọ rhọkpa yan iwinna nẹ. Ọ ma wọrẹ, ọ kene ya vbe mọ. Ẹ sẹ ke wa. Wa ku ẹ. Eh? Awẹ mwẹ ọmwa o, awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa. Oye. Ẹmwẹ ọmwa na ghẹ ivie, ẹ mudia tie ruẹ. Vbene I ya ghe ọkhan ni ru mwẹ, emwi ruẹ wa ma o. Ọkhọ wẹ emwi ruẹ ọ gie ya yin vbe owa na. Rhunmwuda vbene ọ ya ru emwi, kpọkpan mọkpẹ otọ iran fẹfẹ, ọ rhie ma wẹ okhuo ne ọ gie ya yin nọ. Is a good housewife ọ sẹghẹ. Okhuo ne wa le iwan ni gu ya fe wẹ ka mu rrie emwa, avbe bọbi wẹ ka mu rrie emwi owa ni. Ọna wa le iwan fẹfẹ. So, mwẹ, u ya wẹ ne wa ya ghẹ vbe okhuo na ivie o, okhuo ne ọ ya yin nọ. Ẹ sẹ baba. Vbene u ta ni mẹ to mẹ, mẹ vbe ghẹ. Ba gba kotọ egbe, vbe ghẹ vbene u yin ta. Bẹghe wẹ ọmwa ne ọ ma nọ. Kakabọ. Sokpan ọkpa nọ. Ikhi mẹ ma wa, I khama mẹ wẹ okhuo ne ọ mu ya yin nọ. Vbe wa ghi rrie na. Wa gbọ na ku, ọ lọghọ vbọ mwẹ. Vbe wọ nọ. Ẹghẹ khama ẹvbo okhuo ne ọ ya yin na, ọ wa ma. Ẹbọ na ku. Ma ọ nọ nian. Ya ru vbene u ta. Ya ghẹ, Osanobua nọ, Osanobua ghẹ mudia nẹ. Ọ de yọ. Vbene u yin mwẹ kha, ọ ya sẹ, ya. Dọmọ. Wẹ o. Wẹ sẹ o. Wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ. Hey. Awẹ mwẹ ọmwa o, awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa. Ebu na ma wẹ ẹse emwa nẹ. Ọ mwẹ ne ọ pa yi vbe ẹghẹ na. Oh my God. Avbe kẹkẹ ma na, de kẹ ne I la yi. Eh? Baby girl. Yeah, yeah. Hello. Hi. Sorry for disturbing you, okay? Area na we stay here. Area na stay, anything? No, the major thing is that imẹ do mudia khọ, so na we run. I don't mind. The direction of it. Obọ vbe dian rrie? Oh, this way. Ma miẹn kẹkẹ egbe wọ mwẹ ni kere nọ na sẹ. Yeah, thank God, so kẹkẹ. I don't know who I could get cab man well for now. Okay, no problem. Awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa. Awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, ne imẹ mwẹ nọ o. Awẹ mwẹ ọmwa nọ, ọ kpọ mwa sa ye bo, ọ na rhie rhie. Awẹ mwẹ ọmwa. ọ ta gha ta, ọ ma ka mwẹ emwi yọ ma sẹ. I sẹtin to leghan ni miẹn ẹwu viọ yọ. Ee, ovbi iye, ne I ya ye na. Osanobua. Ma vbe rre evba. Ewẹ vbe odegbe rẹ wẹ. Ẹ i gberra wa. Okay. Utede. For now, mẹ rre owa na. Ẹ te wẹ gha rre owa 2 months time. Kevbe kpa wa rre owa vbe ẹghẹ ni. Ẹ i hẹn ya rre owa. My problem rre evba, ọmọ. Wẹ sẹ o. Gba vbe mọ o. Bye bye. Okay. You no understand. You no understand. What you do? Uyi. Ẹ bá necessary wẹ try now. Uyi. Ọ bẹ bọ nẹ. Baba, ye bẹ wẹ. Wa gbera ba ko pa de na hia. Ere mu de wa Nigeria mo de. Baby, baby, please now, baby. She let me see now, Baba. I say he gave me. Now where I can do me. Ma wẹ emwi wa va yan, what's wrong? Ikpe vbe gue mẹ na. Wa gha gbinna vbe dia. Sunu na, I ma emwi ne wẹ, I ma wẹ emwi rhọkpa. But wa kpa ba, wa ma gu wa kpa ba, wa kpa wa ba yan. Ma gui. Daddy, go emwi, I ma wẹ emwi rhọkpa. Very good. Oye. Baby, baby, baby. I ma wẹ gba rrie, I wa fi moto khian odẹ. Mẹ i ghe ọ tie park, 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 park. Ẹ na park, ọ vbe ọmwa ni moto ẹre odẹ. Mẹ na ghe ọmwa ne ọ vbe hẹn vbe nọ, ọ ya vbe ya park. The next thing wa sẹ evba, yin tobọ la moto, ọ na wa si bonnet. Mẹ i ghe, oyibo fi ne emwi wẹ, ọ sẹ wa dọlọ nene moto yi. Mẹ wẹ, iran ye oya na ya wu ẹgbẹ a. Ẹ winna ya nọ yi. Ẹ winna ya nọ. A le wẹ, a na ro okhuo ne ọ vbe winna obọ. Winna obọ nọ nia. Wẹ, mẹ ka winna nọ, winna, wẹ ke de kun ya. Ẹhẹn. Baba, gbẹn khama wẹ, ne uwẹ ta na. Ide ni nọ wọ ta kpa. Vbene a na miẹn wẹ mẹ kẹlẹ ikọ ruẹ ni, ne u dọ ni ọ vbe mwẹ lele khian. De ọ dobọ ka vbe mwẹ de yi, ọ rẹn vbe do fe. Ọ ẹdẹ ne ọ wa vbe khian vbe, vbene ma wẹ rhie eba na, wa bẹ emwa ni vbe mwẹ khian. Ọ ni, ọ gbe deba iran suẹn amẹ mẹ. Ọna ọ mwẹ oyi. Ni eke nu na sẹ mẹ kẹlẹ ikọ, sẹ mẹ kẹlẹ wo ma. Igho, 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 igho ni ọ ma, wa ka ma su obọ dede ni dia. Ẹhẹn. Ya, wẹ gbe miẹn u la owa na. Wẹ gbe miẹn u la owa na. Wa khama mwẹ wẹ de mi dan wa, I vbe nọ wẹ bẹrẹ wẹ. De I de kabọ, ọ ka mwẹ mwẹ de yi. Ọ wa nọ mwẹ bukọ igbe sọn ya. Sokpan, wẹ iwinna ni wẹ. Okhuo ya rrie owa ne ya wi. Wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ. Hey. Dọmọ o. Ee, Gboloko. Ee, Esther. Gboloko, emwi ya ye. Ẹ sẹ, baba. Hello. Hey. Gboloko. Dọmọ. Okhuo ne a rhie na hin na. Ọmọ sẹ. Peace ọre ni. Peace. Don't mention. Gboloko, wẹ na ka wẹ na. Ẹ a lè ta. Paper. No wahala. Dọmọ o. Baby. Okay. Yeah, this na dad's compound, okay? Wow. This is beautiful. One of the property never. One of the property? Yes. Ah! The more I really like it, I swear I can take you to other places. No, no, I like it. You like it? I like it. Wow. You know everything now. Eni vbe ni hi Gboloko, a gbogbo nẹ, a ghi fi ẹfọ mọ na gbogbo sọ yin jọ wa kan. I like it. Oh, come here. She's my friend. Oh, so, wẹ ka ọ ya. Mi koko fa, ọ gbe amu ajo wa. Ba ka ba wọ se wẹ nọ. Eh, she's a woman. Mẹ na mu odẹ. Ọse mwẹ nọ. Egbọn si a ke la okhọn wa. Vbe owa na, ẹ la owa na. Ah, wẹ. Iwẹ la owa na. Odẹ wo. Wẹ do mu oge na la owa na. Wẹ mọ wa. Wẹ mọ wa nian. Uwẹ ma mẹ, ẹmẹ na mu odẹ. Ọ ma da mẹ. Wẹ wo yi, wẹ nọ rọ na. Eri wẹ wa vbe sẹ, eri wẹ fa vba wa. Eri wa sẹ, te I wa fa vba o, a wa lala ọmwa o. Kakabọ. Lare tama wẹ. Ughughu kun, ughẹ emwi ne u ya ru. E nọ ọ gua kun na mu. Ne ọ ya kpa chokpan sọn mwẹ, ne ọ ma ya gu ya ẹku. Wẹ gu ya ẹku kherhe, ẹ ma. Ma te mẹ die. Eri ọrọ. Ẹ wo wa die. Ẹ, mechanic ni ma ma. Ẹ, ke egbe uwa ne eri wa do wa, wa miẹn egbe nọ zẹ, wa hia fe wa ru wa khuakhua uhunmwu yọ, a miẹn ke ikhuo na miẹn wẹ na. Mẹ na wẹ kẹra. All right. Iran wẹ life wẹ wa sẹ wẹ na. Mẹ ya wẹ gbe bọmbu fua nẹ. Papa vbe uwẹ vbe ya wẹ ya gbe bọmbu fua. You crack last. Awẹ mọmọ, awẹ mọmọ, awẹ mọmọ. Awẹ mọmọ, awẹ mọmọ ni mẹ mẹ. Ọ vbe mẹ wa vbe ye owa. Okhuo ne imẹ wẹ ma ne imẹ khu fua, ẹre avbe ya rhie ne ọ i wa friend. Uwẹ. Igho okhuo. Mudia nẹ, mudia nẹ, u kherhe gbe. De okhuo ne ọ khin vbọ, de, ne uwẹ hẹn nian. Ọna ẹhẹn ne uwa ta na, yo gie a rhie mwẹ. Ivie kha. Ivie, the last one. Ẹhẹn. Ghẹ, ne ọ ya wegbe vbọ ẹn. Mẹ kha mẹ rhie mẹ na wẹ okhuo ghi ma, erha mwẹ wẹ sisu mẹ wẹ ma, ọwọ ye ẹre. Ẹna okhuo ne imẹ ka friend, ẹ tu ma rẹn, ọ i vbe do a yọ wẹ a. Ya ne ọ ya gbe igbe sẹ vbe uwẹ, my brother, ya wẹ ne I wa guan. Ọ wẹ, ẹ yẹ wẹ ọ yẹ mwẹ, ẹ yẹ wẹ ọ yẹ mwẹ. Just like that. Okhuo ne uwẹ ghi, wẹ ma i wẹ mu ẹn. Erha na wẹ, erha na wẹ ni ẹvbo a lele. Wẹ sure. Kẹ, wọn nọ sunu. Ẹmwẹ wa lo da do wẹ ẹmwẹ ya gbe fẹn ra khin. Because I ma vbe na rere guan matter na, okhuo ne uwẹ si a. Iran vbe ra igba vbe mu yọ mu. Wẹ a ghi ọmọ ko na la bros. Ẹmwẹ wa lo. Wa ju ẹmwẹ kakabọ. Na do, a mi do ma gbe fọ do go gha khe kua kan. So, you know, ẹmwẹ khian wa lo matter na. Ẹ wẹ wa mu mi a de bẹ fẹ lọ nu ya de, ya de ọgọ pa. Hey! Ẹhẹn. Emwi ma hia miẹn vbe ẹvbo na. So, ekhue ne mu emwa eso. Iran wa wẹ sack and enter. U ka lele ọmọ, u na wẹ o, u na wẹ egbolagha ọmọ ni ọ ma wẹ gbese, u na wẹ ọ ghe rre, ọ strong, u na sẹ ọmọ nia, u na la ghe rre. Iran i wa ye vbe do. Mẹ ka tae wẹ, e generation ghi ma na, e set ghi ma na, we be decent girl. Mẹ tae wẹ ni dee. Ẹ o. Reverend sister ma khian khin vbe kene iran ye. Hey! So, emwa ne iran tie ivie, erha iran ye a? In fact, ivie, wẹ mẹ gu guan na, erha uwẹ ye, erha u fa vbe aro a? Eh, uwẹ wa sakan, u rhie alua. So, u ghi lele ọmọ sẹ odẹ, u na wẹ, "Eh o, I can't do this anymore." U na wẹ, "Rẹ, ọ khian lele." Erha uwẹ ye a? Erha uwẹ sakan, ivie erha wẹ hin ivie. So, erha vbe ju iran na wa sẹ wẹ a vbe igue. Iran na wẹ ne a dee, ne u do lele ọmọ vbe ra. Ivie, a wa lala o. A wa lala o, a wa lala o, ivie. Gie wẹ a mu wẹ. A gie guẹ. Ọhọ wa guan. Ọhọ wa gie guan. Gie guan. Wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ. Agbọn sa wa wure. Wa ghe. Yẹn mẹ ni. Rhunmwuda wẹ, emwi ne ọ sunu vbe owa na na, mẹ ma even understand it. Abi ẹmwẹ? Ẹmwẹ, sokpan ẹmwẹ nọkpa vbe nọ. Rhunmwuda wẹ, ọvbokhan okhuo ne imẹ ye obọ imẹ muan die owa na, I vbe vbene uyinmwẹ ọnrẹn sẹ na wẹ, uyinmwẹ ọnrẹn ma, wa wẹ ne ọ kpolo, ẹ sẹtin kpolo, wa wẹ ne ọ kpọkpan, ẹ sẹtin kpọkpan, ọ wa mu wẹ ne ọ rhie mop ya mop, ẹ sẹtin. Erriọ rre na miẹn na ghi ye, iran mu ne ọ ma ya si ọmwa ivbi. Ẹ i na khuẹ fua na wẹ ne ma mwẹ egbe na, ọna ma koko ne iran na khuẹ fua ni gualọ vbe. Sokpan ọkpa nọ ne ọ wegbe nọ rrọọ. Ọtuẹn vbe erha mwẹ, ọ na kpa na viọ ehẹ, ọ na gbe viọ a die owa na. Ghe ovbi iye mẹ, ọ na kun kpa na ya kun ehẹ, ẹ wẹ ne irẹn dọlọ uwa kugbe. Ọ ghe de nọ khin vbọ? Ẹ wẹ ghẹ ọvbokhan ma na ma erha, ọ wẹ ne irẹn dọlọ uwa. A dọlọ ghe de nọ? Ọ wẹ ne irẹn wa dọlọ, erriọ erha ọmọ ya ru. Ẹ wẹ. Ọkpa vberriọ ọtọ, ẹko a rhie ne imẹ. Vbene a ma guan na, ọ i vbe viọ ehẹ de, ọ ma da mwẹ, ọ i viọ ọtọ na viọ la owa mwẹ. U wa kpa ẹmwẹ nene okhuo kpo ghi ye na nian. Ọnii ovbi iye mẹ. Ẹhẹn. Ni ma vbọ. Ẹdẹ a mu do ghe emwi eva kan gie hẹ. Etọ gbẹlẹ baba, ọvbokhan okhuo nẹ ọ ghi rhie erhuan. Ọnii ovbi iye mẹ. Okhuo ne uwẹ ka lovbiẹ ke nẹ, ẹ i ghi ya wa nẹ. Akpọ Osanobua wẹ ohọn tete vbe ta nẹ. Eno ne imẹ ya ghọghọ nian wẹ u rre. Ina, ọ khẹke ni nọ wẹ. De egbe emwi iran na ne sunu vbe Ẹdo ghẹ, a wa vbe gbe uwa, wa vbe gbe uwa ghẹ. Wẹ! A to asẹ ye ọtọ na. Awa! Agbotọ! Erha mwẹ wẹ nẹ, ẹ i tie awa. Vbene uwẹ ta vbe imẹ na? Mẹ a vbe to ya. Iye, wa Uyi, Uyi. Ọ emwi na mu ba fiẹn. Ọba ọtẹn a rre wẹ nọ ẹ. Wẹ nọ tuẹn. Uyi, Uyi. Wẹ ba ọtẹn wẹ a ghẹ nọ tun owa na. Ovbi ọvbokhan ni, ovbi iye mẹ ya, ọ do ya wa mẹ. Ẹ, ẹsunu, agbotọ nọ yin, agbotọ. Erha mwẹ wẹ nẹ, ọ wẹ ne na wẹ. Ah, vbe ovbi Ẹdo miẹn sese ese. Ẹ wẹ ne khama wẹ, khama wẹ. Iji, iji, ọvbokhan na. Ni mẹ mẹ nu o. Avbe ẹvbo ọmwa nọ, ọgbọ ọmwa sa ye bu, ọ na rhiẹnrhiẹn. Avbe ẹvbo ọmwa, avbe ẹvbo ọmwa, Ovbi iye mẹ, avbe ẹvbo ọmwa. Emwi ne I miẹn vbe emwa na vbe nodẹ, nọkhua nọ. Ọvbokhan na ghe ne ọ kpẹn wẹzẹ kpẹn wẹzẹ ghẹ ivie ne ọ rre uwa wa mwa. Ẹ, sẹ vbe emwi ivie wa ke wa da izẹ, emwi guakan, emwi ivie kaka. Vbe iye mwẹ vbọ ru? I wa gberra evba nẹ. Ọma. Ọ wẹ rhunmwuda rre, sẹ evba nia. Ọ ma rẹn ọghe winna rẹ ọghomwẹ, emwi ne ọ wa ya mwẹ wa rre, ọ wa mwẹ duin, gho mwẹ. Vbe wa otọ ni ma mwẹ, ẹ guakan emwi ivie. Vbọ sunu da ju? Wẹ ghe oguyo wẹ ebe nọkhua, a mu ebe, a mu yọ obọ ne ọ ladian nẹ, ọ ma miẹn iwinna. Ẹ i ghe ọsuki a nene ọ ke gbe olugho gbe olugho na wẹ, avbe emwi ne a mwẹ gbe ovbi iye vbene uwẹ ye. Ọ ya mwẹ rre ne ọ dia de vbe iye mwẹ. Vbe iwinna? Vbe iwinna. Ọni wẹ rhunmwuda ya dia. Ẹ wa nọ, mẹ ọ vbe rrọọ. Ọni wa tie mwẹ phone na, ma wẹ nọ sunu, wẹ du ni ghẹ office school na rre ye iwinna. Ka wo tie mwẹ khama mwẹ, igua tie mwa. Ah, ẹ play again. Vberriọ. Eh? Wa yan rẹn tẹ mwẹ ne ọ sẹ ma ọmwa. Uki evọ na ni ya gbe ne ọ ya ye ju ẹre vbo, ẹ ti miẹn wa bu ẹre ne vbe iye mwẹ. Ẹ wa tọ. Uwẹ sẹ vbe iye mwẹ o, ẹ, ọ kẹmwẹ ya wọn na bu ẹre kpa. Ọmọ ma na o, iwe tọ gbe mwẹ vbe ayen bu o. Awẹ mọ ma na, iwe rriọ ye vbo rre vbe mwẹ o, rre vbe mwẹ nọ, a gha rhie ẹre ye unu, ẹ ghi tuẹ efua. Mẹ ghi lele o, emwi ne ọ gha kpan agbọn gha ta o. Eso tie wẹ sugar daddy, ọni ma kan mwẹ o, awẹ mọ ma nọ o, ọ gbe mwẹ sẹ ẹdẹ yi. Mẹ ma họn vbe uwẹ o, mẹ ghi lele okpia vbe, wa odẹ ivẹ o, ni Mose. Awẹ mọ ma, awẹ mọ ma, awẹ mọ ma. Awẹ mọ ma, awẹ mọ ma, ni mẹ mẹ nọ o. Awẹ mọ ma. Ah, baby, eto wẹ na ene kiri. Huh? Ọna ma khua gbe a. Baby, wọ lu igho yọ. Yeah, at least u vbe make ẹ kiri, a vbe mine kiri nọ yena egbe wẹ fisi lele ọna na. Ah, fọlọ wa 300,000, 500,000. Ah, a di igho ne u ya dẹ. No, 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 no. Mẹ gualọ nọ short ni because I ma ho ne girl ni nọ tie egbe girlfriend ra. Ne ọ do aro ghi yẹn defeat mwẹ nẹ vbe owa na, no. Gọe, I ma na mu egbe avbe eto na yan ru nian. Ọ do aro ghi yẹn dey more classy than me, never. I don't want that. Wẹ classy ghe mẹ. Sonia, ọ ni a ti challenge wẹ, mechanic. Mechanic wa wẹ hẹn do a competition vbe parlour wa. I almost forgot. Even me, I'm a mechanic, you know. E mechanic, e mechanic. Imoto na yi mobọ lo vbe do, avbe Volkswagen. Ọ dọlọ yi nian. Wa fẹ nọ ye. Are you serious? Eyi si emwi na condemn iron. Wẹ ti gbe a challenge ọni. My golden baby. Oh, baby, you can say that again. My golden baby. Anyway, that's by the side. Baby, u gha miẹn ne ọ wa sunu vbe owa na nẹ. Ah! Hey, I ma ho ne girl ni ne ọ tie egbe girlfriend ra, ne ọ do aro ghe yẹn ghi yan owa, yẹn te a enjoy anytime, yẹn rhirhi gualọ. U gha miẹn shopping ne iran yo nọ, u gha miẹn emwi ne iran si lorre, iran na ye Market Square, u gha miẹn emwi ne iran si lorre, u gha miẹn ẹkpo. Anyway, anyway. Wẹ Sonia, shopping agbọn ya yo nia. Ọmwa ne ọ khian ma ye shopping, shopping de ọmwa vbe yo. E wa ghe ne ọ ru, e try ne ba, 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 ne ọ gha bu wẹ. Wẹ, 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 kene ya yo Market Square. Wa khian wẹ ki. E market, ne ukpọn, de a khian wẹ. Iran yo mu mẹ. Mẹ, iran yo mu mẹ, iran wẹ uyi do arrive. I wa de ticket ma kpa. Di ma ma ye Eko, ma rrie Warri, ma rrie Shoprite. Baby, ọ gha wa ghe Warri ni wa nọ. Aha, Lagos ni wa nọ, gia wa khian. Ne u gia rrie shopping, ne imẹ miẹn na vbe select kporo. Wẹ life ne imẹ live now. I love classy life. I'm a classy girl. Wẹ na wa mu mẹ. Akhuẹ, e Warri ma wa rrie ticket ma wa dẹ fly. Baby. My baby. I love you. I love you too much. I said it. Wẹ wa wu na, e luggage nọ rhie 100, ẹ wa dẹlẹ vbe yi. 100? Oh my God! Where is Tracy? Baby, are you serious? Igho gue mwẹ. Ni do hama, I say. Ma lu igho na. It's fair. Iwe ma make the wrong choice. At all. Ina we uji e iwe no. Me ti lele di wan now. No. I love sugar. I love sugar boys like you. Hey, that's my baby. My sugar baby. Yeah, my sugar boy. You know, I'm a classy girl. Just take a good look at me. Have a look. Ah, o mo se gbe, at least mẹ like emwi wẹ yo na, home we a ban nu, ayen we girlfriend yi wẹ. Brother, ẹ na joy. I ma ọna miẹn wẹ, ọ do aro ghi yan, yan yan mi ya sẹ mwẹ. Ọ de, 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 de. I like them young like you. Yes. I like it, oh, papa. Oh, see, that's my baby. I love you. Yeah, what you want to do again? What you want to do? Yeah, yeah, we will know, yeah, we will know. Mẹ ma ọvbokhan o, mẹ ghi lele okpia vbe. Erriọ nọ. A i te vbe kha wẹẹ, e mechanic a miẹn table ne ọ ye mwana mwana vbe a, na wan ayọn, u miẹn eke ne ọ mose na nẹ, ọ na viọ bottle atọ. Ha? Ẹ o de ni nọ wẹ. The mission wẹ mwẹ wẹ a la wẹ na na. Na miẹn wẹẹ, wẹ ne imẹ khu fua nẹ wẹẹ, uyinmwẹ wẹ ma, owẹ ne ọ ga ya ru, you no go for here, you no go for there. Uwẹ na vbe miẹn wẹ, ọ na vbe toast wẹ, ọ na vbe fifi wẹ ya de wa wẹ. The mission wẹ wa ma complete. Eh? Nare, I ye mwẹ ghe wẹ, I gha gha mwẹ ghe wẹ ni, I gha gu wẹ. Vbe vba sẹ ra? E baby mwẹ miẹn vbe owa, ma ya je vbe ọnii de disturbance. Baby, aro, uwẹ mu ọmọ ke owa dee. Ah, do mu tie baby owa. Eva. Iye, e dan wẹ tie baby. So. Edi ka na wẹ e mission mwẹ, u ma ru ẹfo. Ọ ya wẹ egbe vbe a die owa na. Eh? La wo wo sira mwẹ do gbe wa khian nọ wan nẹ. Mua. Eh? Iye, ovbi esu kherhe, erha uwa gele wa ye. Uwa, avbe ikpia gele giẹgiẹ na, erha uwa wa ye. Wa miẹn eke ne ọ rhiẹnrhiẹn nẹ wẹẹ, okpia ni ẹmwẹ okhuo, wẹ ọ kẹkẹ ne uwa ye uya yọ ẹre. Aha, wa vbe ghẹ nẹ igho lele, lele erha mwẹ khian. Eke ne u ma khuan ye unu na ye na, wẹ, a wa, ọ khian gbuẹ vbe ẹgbẹ ne u rre na. A wẹ nọ ni khin. Iwẹ kpẹ ki kpe wẹ yi, ki gu a de wẹ, gu wa miẹn ẹgbẹ ne ọ ma, ne u kpọkpa, ne u sukan miẹn vbe na gha zigan. I wa love erha vbe na love. I wa wẹ muẹn kakabọ, I wẹ muẹn sajọ. Ukpẹn mu mẹ value emwi wẹ. Ena mu nẹ ne ọ gua lue. Larry, for your information, it's too late for that. De no late, ọ wu ẹgbẹ wẹ a? Umẹ ọ, iran ma nira. Eh? A wa gha fian ovbi unu ne u ya ta ọghọ khian họ yu ẹre. Uwa, ọmọ ne uwa ni wa miẹn unu a ya biẹ ọsẹ na ta ẹre. Nodẹ emwa na, I ya register antenatal. Iya! Emwi ne ọ ma dẹdẹ khian ọmọ, u ya register na. Eri gha na wẹ, mission nu u ya la owa na, ne u ya si ẹgbẹ na vbe otọ nọ. Ọmọ okpia wa. Ọmọ okpia ni. Ẹ, ire na na biẹ ọmọ, do nọ wu kpa owa na rre. Iye ẹkpẹ wẹ ki gbe a dee wẹ, wẹ ẹgbẹ na dee. Sokpan ọkpa nọ, wa rẹn wẹ owa Holy Ghost fire. Holy Ghost fire for where? Oya zẹ. See, I, the Holy Ghost fire you give where? Nonsense. Who fear? Wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ. Hey. Daddy yo, pardon. Daddy yo, ma do deba mẹ vbọ nọ ra? Wow. Ọna rhiẹnrhiẹn. Awẹ vbọ ma, awẹ vbọ ma, awẹ vbọ ma nọ. Awẹ vbọ ma na o, iwe tọ gbe vbe evba yẹn bu. Awẹ vbọ ma na, iwe rriọ ye vbe rre ru mwẹ o. Rre ru mwẹ. Ẹwa. Ẹhẹn, ika na wẹ. Let me make you understand. You hear more, you know. Ya mi go yo, ya mi go wa ria wa, because wa na. Ma ka ma yo, wa wa. Oh, baba. Dede, dede, wa ma. Oh, baba. Wa yo mu e. Dede, wa ma. Ya gbe ba yo ko. Ani wa gbe o, you not try. Mi ko wa ni. No, sọmi na. Sọmi na. Dada me no. Oyi, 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 take that. Oyi, sọmi na. Wẹ ulẹ ni. Don't watch me belly. Ye, mo, nu ya yu gbe. Wa gbe ya yo. Gbe. Di me yo, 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 yo. Wa gbe ya yo. Wo, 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 we ya get where? Wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ. Hey. Awẹ mwẹ ọmwa o. Awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa. Awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, ne imẹ mwẹ nọ o. Yeah, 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 yeah. Awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa nọ. Hey, agbo gbe vbe kẹkẹ ma ko mẹ. Ivbi ogie nian, Osanobua na ye ẹre ọmwa. Ẹ o ne wẹ, ẹ o gie rre nian. Ẹ nọ. Ọ gie rre. Ẹmwẹ die. Ẹko rẹ vbe ye na. Ọ vbe ye ẹse, wẹ, ọna wa mu okpia ne wa kiki. Wa kiki. Ẹ ya gele ra. Ọmọ okpia ye disturb mwẹ aro wẹ ko. Bí ọ wọ. Ọni o. Ọni mi te ọni tie tama. Ọ gha mu ya. Uwẹ guan ma die, wẹ mẹ like uwẹ gbe. Ọni. Ghe, ọmọ na, ọmọ te ọni bẹrẹ Nigeria na. Uwẹ wẹ Nigeria na, hospital yẹn, iran mwẹ equipment ọ gha kpọ. Yes. Iwẹ ọni a rrie outside country. US, UK, iwẹ a biẹ vbe odẹ na. Problem rẹ ba. Ọ di wẹ kẹ wẹ passport yẹn. Mẹ passport. Ọ wa rre 2 weeks to, wẹ ya biẹ ọgha ma, wẹ ya biẹ odẹ mu kpalẹ. A tọ nia, wẹ dẹ wẹ, ẹ ma wẹ ya ke biẹ emọ na. A wa wa. Ọni wẹ sẹ, Osanobua wa deba wẹ, wẹ sẹ. Abroad yẹn nọ a na biẹ. Wẹ sẹ. Baby. Ọghe, oye ti kota te lawyer, ọghe wi na gha ta ni. Wa mẹ kori ẹkẹ. Wa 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 te mẹ, mẹ wa zọ yẹ mẹ ku wa, wa mẹ mẹ mi ye ye. Ọyẹ mẹ akpa wa ko wa mẹ da kan bro. Iri oje. Wẹ, sẹ what I want to ka, lawyer. Lawyer, go lawyer gua nẹ. Lawyer gua nẹ. Since ọmọ okpia, ẹ ma khian biẹ, vbene scan ha, vbene scan wẹ, ọmọ okpia. Ọmọ okpia wẹ. Vbene ya fẹ ne wẹ fi wa wẹ le bo. Wẹ si bi, just na wẹ, wẹ. Vbene ya fẹ ne wa wẹ si bo, wa wẹ ya, wa wẹ wa. Ọni wẹ sẹ, wẹ sẹ, hey, without you, I no know, wẹ sẹ, wẹ sẹ, Ọni, wẹ sẹ. Wa, wa, turu, turu na. Okay. Baby boy. Awi yan, awi yan. Wẹ ni ya fẹ fẹ nọ, nọ, ko ya wa wẹ, wa ma. Awi yan. Ọwẹ, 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 iyan daddy. Oyi. Okay. So, uwẹ ye miẹn ovbi vbe oze ya ne erha vbe under 16 nọ a lẹko ye obọ do odọ. Ọsunu. Oyi, uwẹ ye miẹn ovbi vbe rre ba gidigidi vbe owa. Erha, nẹkẹ na rẹba. Ẹ o. Ẹrẹn. Oh. Ẹtẹ mwẹ ya wa fo. Erha. Kevbe under 16 nọ ha lẹko ye obọ. Ugie wa te ne iran vbe parlour. Te iran gbe na. Vbe iran ma gbe na yi. Mẹ vbene imẹ hẹ ya ta ẹre ra. Ọ wọ si mwẹ fi eni ye. Wa mu mwẹ a die owa na. I ma like family house. I don't like it. Goi, erha, vbe eke ne uwẹ ye, wẹ ne ọ mu ọdiọn, wẹ ne ọ khẹke ne ọ yan a property, office, different places, all cars, ọ na wile everything, ọ na wile ne under 16 ọ gha lẹko ye obọ. Fo egbe, egbe vbe rẹ sẹtin sunu joke na nẹ. Eh? At least mọ ọmọdiọn ne ọ rre owa na, the first son, wẹ ne ọ miẹn vbe Ẹdo na. Ọ ma tie wẹ anything stupid vbe ye ke ọmọdiọn. Erha mwẹ hand over mẹ will ọghe ọtọ, kẹkẹ ne ọ tie mwẹ tota. You don't understand, eh? Uyi, ọni ọkpa wẹ khian miẹn ta jọ. Your property, we are talking about your property. Ẹ ne ya will the property ne ọmọ na ma ye de to, de ti yan yẹn. Uyi, your property is at stake here. Ah, they don't need your can wear. Mẹ kọlu yẹn jare. Ah. Uyi, tu khian lu ni mẹ ta si ẹ, ẹ mẹ gua kẹ. We are talking of your property here. Uyi! Oh, God. Mẹ ma understand wẹ, imẹ rhie emwa na do gbe ogia. Mẹ gie ọmọ ne ọ rhie imẹ ko ne uwẹ, na mẹ na wile property ni ya nẹ. Right now, iran ya wile nẹ, under 16 ne ọ viẹ ne ọ rre ẹko ni. Hey! Uyi, I'm talking to you. Uyi! Tẹnẹ ma wẹ sẹ o. Ẹgbẹe mwẹ, wa tọ. Ugbẹn mwẹ na, emwi ọwọ ẹre ne bubu wa nọ. Te vbene I bi wẹ wẹ, ọghọ na rre ne ọmọ ne ọba, a vbe rre ne ọvbokhan rẹn. Erriọ nọ. Erriọ nọ vbe iye mwẹ. Ọyọ nọ wẹ, wẹ mẹ wẹ ọvbokhan na, erriọ nẹ nian. Ọvbokhan mwẹ nọ nian. Uyi ne a rhie mẹ, a gha vbe a rhie ne ọvbokhan mwẹ na. Ẹ nọ ọvbokhan mwẹ wa. A ghẹ wọ kan wa. She's not my wife. A i ma to yọ tẹ mwẹ. Erriọ nọ vbe iye mwẹ. Wẹ wẹ Uyi. Wẹ wẹ ẹghẹ iyuẹ na gu mwẹ. Ọghọ ne iyuẹ. Ke ba kpa na, ọghọ wẹ a rhie ne ọvbokhan mwẹ na o. Kakabọ. Ọna nian. Ẹ gha wọ kan wa. Ọ kere. She's now ọghe baba. Wa rẹ ọghe baba, wa rẹ ọghe baba. Wọ na ya. Ọ na ya wa sẹ ti ọwẹ Uyi. Uwẹ ma, ọwẹ mẹ a de vbe gu ẹ, u miẹn a de vbe gie. Ululẹ nọ. Ẹhẹn. Nga wẹ, she's now ọghe baba. Ẹ kama wẹ o. Baba wẹ gbo fo yọ ni. Ẹhẹn. A do miẹn wẹ ọ ma vbe mu asẹ mwẹ na wẹ ọ mu kpi vbe ba ka, wẹ a rhie iko rre zẹ. Iya. Ẹ ma miẹn avbe a tie ẹre. Bẹghe, a guan ma wẹ. O ka mẹ, wa si na o. Ọmọ okpia nọ. Ẹ na wa ya ru do re. Step mama, congratulations. Okay, okay, ja wa jo, ja wa jo. Ẹsunu, awa, ẹ sẹtin sunu, wa kpeda wa, ẹsunu. Iwe gualọ, igho mwẹ gualọ, igho mwẹ gualọ sẹ, I need my money. And I give you 2 days to return that money. 2 days. Mo ma igho mwẹ gu mwẹ. Ya pick you up. Wẹ gha nẹ, a vbe miẹn ayọ, a la ọyọ. A la ọyọ. Ẹ wo. La ọyọ too much gbe nẹ. Ẹ, a miẹn o. Ya gu ẹre guan. Ẹ, a ya ke wẹ later. Okay. Ẹhẹn, baba, ne wa ya vbe ya gbe ovbi adena wẹ, ke na kpa ma ni miẹn, miẹn ovbi ivie ye, ma ni miẹn uwa ba kugbe. Wẹ wa kha. I ma ni wẹ I miẹn uwa eva kugbe. Wo dẹ o, reason wo? Reason ọkpa rrọọ, sokpan wa wẹ ni ta ẹre, ma ni miẹn uwa eva kugbe. Okhuo ne ọ wa ni mẹ nẹ. Ivie ọ wa ni mẹ nẹ. Wẹ ta wẹ dẹ wẹ ni ma va. Ọ wa vbe nọ. Okhan wẹ. Yes. Vbene ọ ma nuẹn ni hẹ, wa rẹn wẹ, wẹ ti follow instruction ni rre na, u mu emu arrest, ọ ya kpannọ ẹko kua. Utu, a i kpannọ emu ni at all. Wẹ ni ma wẹ, let me give you one important information. Mọ vbe ọmọ nọ, Ivie a wa mẹ ni hẹ. Iwu ni afẹfẹ, iwu lẹ ne ovbi ọkhan ni nẹ, na ma biẹ ni. Ọmọ na ma biẹ. Ọkhan wẹ. Ọni ẹ ti sun. Ọ sun gbe, wẹ party a. Wọ ya. Baba, gẹi, vbene ọ ma sunu na. Vbene I ta na, a mwẹ ẹwaẹn egbe, ma ọni gbe mi wẹ eva kugbe. Ọ ye vberriọ wẹ, u ma mwẹ ẹwaẹn egbe, emwi ọ sunu owa na. I khama wẹ nẹ, wẹ gbe mi wẹ eva nua ghẹ. Ugbe rhọkpa, unu ye. Unu ye, uwu gualọ so sẹ ẹvbo ne ọ mu emu. Mẹ mu, mẹ mu. Awẹ mọ ma na o, iwe tọ gbe vbe vba ye bu. Awẹ mọ ma na, iwe rriọ ye vbo rre mu mẹ o. Ẹ hama mwẹ wẹ emwi ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ wẹ wa ye ru. Vbọzẹ ne I khian na ruẹ? Kevbe property a kha na. Wẹ mẹ property ye ẹre do na. Mẹ te vbe mẹ vbe si uwẹ ni vbe gu uwẹ gua egbe ma ta vbe unu otọ na. Rhunmwuda, egbe ne erha mu ẹre ni kherhe. Gọe, e lawyer ghe ra tie ẹre ne ọ gu ẹre guan. Ọ consider wẹ, rẹn vbe rẹn wẹ, wẹ ọkpa ukpọmọ ọkpa nọ mwẹ, levba sẹ wẹ ọmọ ọdiọn, wẹ ọ khẹke nọ inherit property ọghe erha. So, the lawyer can help you out. Just talk to him. Tie ẹre ne ọ gu ẹre guan. Ọ change ẹre, ọ change the will. Erha mwẹ ni ne u miẹn ni, vbene ọ wa ye te ẹkpo ni, ọ ma gele rẹn, ekhọe wegbe, iye ke iran na gbalọ. Ọ te mwẹ nẹ, rhie obọ gberra ẹre. I na tie lawyer vbe nodẹ evba na. Na vbe te mu egbe unu mu rre na ma. Ọni lawyer khama. Lawyer wẹ few days back, erha mwẹ ya call ẹre that irẹn ghi personal lawyer ghẹ, ọ change lawyer nẹ. Are you serious? Hey! Egbe ne erha mu ẹre ne kherhe, erha gele wa mu egbe. So, ovbi ọmọ ẹkuẹkẹ ni ne ọ rhie ye owa ni, rhunmwuda ẹko ne ọ mu, ọ siẹ ne egbe na muẹn. It's fine. Don't worry. Baby, just calm down. It's okay. Okay? Wa di mẹ vbe ọna wẹ, imina ne imẹ mina. Na do miẹn wẹ imina ni do sẹ. Wa di mẹ vbe ọna. Ọ sẹ, that means I'm finished. A vbe tie unu na? But you go, ya see cigar very far. Ẹ vbe ma rọ ni ba ẹ. Anyway, get you where I mean, no, I'm here for you. You need to be happy, okay? No, what's it? Man! Hey! You're getting me. Okay. Wa zaga, a vbe wo bi nọ ma ma. Stupid fellow. So, iran wẹ te imẹ rre do gbe ogi vbe owa na. Eh? Gate man biẹ egbe mẹ ne u mwẹ lati. Small guy, who? Uwẹ mẹ mọta. Yes. Avbe girls ni la owa na. Eh? Ni viẹ la owa na. Iran khian kpa. Eh? Small guy tell me, gate man, take this load out of this house. Are you stupid? Igbo. Adomo. Adomo. What's up? Ah, ready? Ready? Egbe ni mu na. Vbe ọ khama wẹ hirrie? Te imẹ rhie uwu a, mẹ mwẹ owa. A wa mẹ ke a die owu wẹ a? Egbe owa na wọ mwẹ nẹ. I am sick and tired of this house. So, I khian rre emwi ne a rrie owẹ ni biẹ mwẹ. Ma sẹ vberriọ nẹ, ima wẹ ma gba gui. Hey, ma gba gui, do wẹ mẹ rẹn right now. Ma gui. Hey, uwẹ rhie mẹ a dee ne imẹ do suse a? Uwẹ rhie mẹ a dee ne imẹ do suffer? Eh? So, e promise ya, no promise ya, no da rhie mẹ a die owa na, every day ma ya je shopping. Ma change it, ma change it. Ma fix it, ma fix it, you know, you take me to different places, both in Edo State here and outside Edo State. So, ovbi ẹghẹ kherhe nọ ma kpẹgbe na, u wa fi werriẹ. U fi werriẹ rhunmwuda iyo khian gbua. Iwinna u gu yo, igho ẹre ghi rrọọ. Egbe wọ mwẹ nẹ, gu mwẹ a rrie owa. Lahọ nian, ma sẹ vberriọ. Ah, wẹ si mẹ ye owa na, at least wẹ kẹkẹ nu wẹ, wẹ ọkpa kan mẹ ye owa na, lahọ. Babe, lahọ, wẹ ti. Hi. Small guy wa diguẹ ne uwẹ na. Emwi ọ gbuẹ. Hey, ẹrù vbe ẹmwẹ, mọ wẹ. Lahọ nian, da wẹ hin si mẹ na. Emwa wa rrọọ. Erha keke vbe under 16 ne ọ mu ye owa, iran rre evba ni. Iran gba ọghe wẹ, eh? Gọ vbene imẹ wa ye. Enezi mwẹ, I ma fi say this for a very long time. You don't take care of me. Eh? Igho, ẹ i mẹ rre do he. Te I rre do rhie igho. But right now, igho i ghi rrọọ. Can you imagine that nonsense? Erha na will property ya. Ne under 16 ne ọ mu ye owa, rhunmwuda ẹto amwa nẹ. Eh? So, imẹ rre do suse, imẹ rre do waste time. Oh my goodness, I will not forgive myself. I na do gbinna ọmọ si nọ hin vbe emwa na. I could not achieve anything. See finish bungbe sha, see finish bungbe. Emma, why are you stupid? Get it now. It's too late. Wẹ get late now. Ọ late nẹ. Ẹ o, emwa rrọọ ne khian sẹ wẹ na la o. Erha vbe ọvbokhan erha rre evba ni. La wo wo, let me go. Ẹ nu hin ya imian mwẹ. I sẹtin, I khian kpa. I can't do this. Ghe Nezi, go bọ mẹ. I ma fi say this for a very long time. Eh? You don't take care of me. Look at my skin. Egbe woman, I have to go. Igho mẹ rre do e. Te I rre do rhie igho. Hey. So, imẹ rre do waste time, eh? For a very long time I've been in this house, I came to waste my time. Oh my goodness, I will not take this. Hey, eba mẹ winna, eba mẹ winna. Eba mẹ winna. No, open the gate! Eba mẹ winna, yi mẹ. Are you stupid? Open the Then you play. Come on. Then you play. You are crazy. Ate, Emi. Oh, oh. U na kpa dere no, ka mẹ kpa bi. Ọ na plan wa vbe owa na. Eh? Wẹ na miẹn. Wa miẹn kẹ na kpa wẹ gbe gbe vbe owa na. Eba ẹko fan mu mwẹ. Ah, ẹ ko ovbi ọkhan kherhe wa kpa mi siga yan, but ma miẹn emwi rhọkpa wẹ. Ka gbuẹ vbe agbọn. De wa gbọn, u di guẹ nu nu emwi. Wa ya, u ke khui otọ, u gie ẹgbẹra ne wa do, bọdọ a sẹ ku. Wa kpa wọn. Eba yo yẹ mẹ, ba o, ẹ tẹ bọ mẹ. Uwẹ. Ẹ tẹ bọ mẹ. Ẹ bọ gbe a. Eh? Wo ni yọ kpakpa na yọ gbe. Ẹ wo mi rọpa. Ẹ ṣe nu wa pa ni, ewu ọba mi. Ẹ wo ra. Wẹ gbe mi kpakpa ni. Wọ́n na zẹtin. Wa guọ guọ. Wọ́n na zẹtin. Era ni go nu enu rie mẹ, u fẹ ye eva. Thief. Yes, eba mẹ winna. This is my duty. Ne dia te ke wa call e phone, ọ wa ring, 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 wẹ wa ghe phone, wa ghe number mwẹ, u pick. Na ọ sunu na, ọ keke ni do miẹn, ni do ghe ne ọ sunu. My brother, I did agree. Te ma bẹghe, I gha bẹghe vbe orhiọn. Ọkpa nọ, te ma dede a gu emwi ya pick ẹre. Because nu that mẹ wa ye vbe owa na, vbe wọ mwẹ. Wẹ mwẹ guan na vbe sunu, I hope you get problem. Ke na ghe peace. Na. Peace. Peace ni wẹ, peace ni wẹ, hẹn, yẹn peace na. Peace ọ te wa vbe last hope mẹ, emwi hia fẹ ne ọ sunu da mẹ vbe owa na. Mẹ wa vbe ghe peace wa viẹ kpẹ, ọ ghi kpa. Vbene I hin miẹn sẹ, ediguẹ vbe hia, peace wa wẹ na. Peace wẹ kẹkẹ nu wẹ, iruẹ mwẹ wẹ, wẹ ọkpa okhuo ọkpa ni mẹ vbe miẹn ni mẹ ruẹ mwẹ. Yes. Wẹ ni mu mwẹ wẹ ọkpa, ta ọ va nọ, hia fi kọ a ghẹ. Na, peace wẹ nọ na. Vbene ediguẹ vbe hia sẹ, ọ ma miẹn mwẹ. Te u kọkpa mwẹ nọ wẹ, peace ni, wẹ, u love sẹ vbe girl ni, wa marry. How come nọ na do disappoint wẹ? Mẹ vbe ghọghọ. Uwẹ zọ na. Peace na do rhan unu khama mẹ wẹ vbene I miẹn na, igho ni gha rrie ni, ọ i ya ha lele mwẹ lele. Wẹ vbene wa miẹn na, yẹn vbe mwẹ vbene do vbe agbọn ne ọ rhie igho, wa khin wa do rhie igho lele ikpia. You don't mean it. Peace. Wẹ, a wẹ this mẹ unu okpia ni ẹ rhie igho a. Ọ nia. Ẹ wẹ ghe skin, mẹ ti fi si yẹn, ya do gbe kin business Osanobua rhie ni, ya do rhie awa yọ. Ọna wa tama wẹ ghe ni na wẹ, ah, a ikhuo ne uwẹ bu na mu ikhuo gbe. Wẹ do ye okhuo ne ọ rhie ya vbe girlfriend. Bẹghe na, si ẹre na wa hu ẹbọ zẹvbe ọse mwẹ. Ne wa wẹ egbe sẹ ne ọ rrọọ, ọ vbe erha mwẹ vbe uhunmwu dan ghe okha na ye mechanic Ivie. I wa ghe ni eva ya kue. Ọ mẹ vbe ọkhọ mwẹ ni wi eva, ọ wa khọ mwẹ ni gbegbe wan vbe ni ya ghe iran. Brother, vbe ne ọ wa wẹ egbe sẹ, ọ ya wa ghe erha mwẹ deba uhunmwu dan na ghe Ivie nọ ni eva, ikun ni a ku owa na wa khọ mwẹ ni gbegbe wan. Iwa mwẹ, advice ọkpa kan iwa mwẹ, as my best friend. Ya advice wẹ, just come out of this state. A Abuja nọ wa khian, just for 3 months. At least, u ma na vbe a bẹghe emwi ne ọ sunu vbe owa na. Orhiọn wẹ vbe a rrie otọ, uwẹ vbe ye ogbe. But uwẹ na ya rre emwa, ẹ o, wẹ do a, enu vbe yọn ghi sẹ ne ọ do a develop BP. Ọ ma work nia. Ọ ma tọ wa ta na. I ya wa ru vbene u ta ẹre na zẹ, uwẹ sẹ ma vbe. Ọ ma zẹ nana wẹ na mwẹ ọse ne ọ ma. Ẹ kia lu wa. Uyi. Wa wo rre. Uyi, wa rre. I kpa wa na, rhunmwuda wẹ, emwi rhọkpa i rre owa na mẹ nian. Ne ọ rrọọ, ne ọ wa ya gbe egbe sẹ vbọ, wẹ ghi mwẹ ghe mẹ. U i khian vbe ka vbe ẹdẹrẹ wẹ, erha uwu ile, emwi wẹ ya fẹ ne uwẹ ne uwa fi. Ọni ma da mwẹ o, because I'm a hustler, ọmọ. Sokpan ọkpa nọ, u gu mwẹ ghẹ mẹ. Ọvbokoko ni te wẹ a vbe rhie nian, rhunmwuda wẹ, unu ne ọ rhie igho ẹre nọ. Igho mẹ i gha sẹ obọ vberriọ na kpa. So for that reason, mẹ kuro owa na. Oyi, ẹ kpẹrẹ wa yin. Ẹ nu ya yin. Unu wẹ na kpa ọmọ ẹko ni fi àwọn na. Dọ, wẹ ha sẹ anẹ. Wẹ owẹ. Iwẹ owẹ, dọ te wẹ owẹ nọ. Ẹ mọ yan. Eyẹ mẹ, ẹ fi hia be mẹ na. Wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ, wa ghe guọ. Hey. Ivie, ẹ Ivie, ọni sẹ. Daddy. Vbene ẹmwata ne uwẹ mwẹ, vbọ gele sẹ wa vbe uyi. Ima gha fi moto khian. I na miẹn ima kpa park moto, a ghe bonnet ọghẹ. I na wẹ te moto na wa rria na, I na wẹ ne ọ mu mwẹ tuorre, mẹ ke na help ẹre. Ọ ma vbe kha rẹn mu mwẹ tuorre na o. Ọ na mu mwẹ tuorre, na help ima na dọlọ moto ọghẹ yi. Ima na kpa ne imẹ na la moto, the next thing wa gbe reverse. Ne ima ya miẹn egbe ima vbe owa, Daddy. Ẹ wa sẹ. Ẹ wa sẹ, Daddy. Inu wa ya kakabọ di mẹ vbọ na. Mẹ te wẹ ima keke ne ima rrie na rre, ne u tama ẹre wẹ iran mwa nẹ. Unu kene ya tama ẹre. Wẹ mwa nẹ Uyi. Daddy, iran mwa nẹ. Wẹ mwa nẹ Uyi. Uyi ọ yan. Ee. Ayen ma wẹ mwa nẹ nian. Ọ ma, I wẹ ima wa sẹ uwa, I tama ẹre. Ọ ma, ẹ wọrọ emwi nian, ọ ma, ẹ wọrọ. Wẹ sẹ, Daddy. Ẹ wọ na uwa. Ẹ, lẹ emwa na. Okay, ma. Tuorre, ẹ wọrọ, tuorre. Ẹ viẹ mọ. Ẹ, Daddy, wa ko. Ọ ma. Iya, mudia, ne ọ te iya dọlọ wa gbọn yi. Bọda wẹ ya wẹ, ọ nọ wẹ, mẹ ke ya mu da mu wẹ mudia. Wa mu na, ka na kpa mu dule, ke dule kpa mu ẹre, wọ kpa. Eri wẹ ke di mu da mu wẹ mudia. A o se bu odu se wẹ ne wẹ, ivie ne wẹ, uyinmwẹ wẹ ma gbe. U ma ye ma miẹn yeye. Ọ ya mwẹ do ki mẹ do ma, I gu ẹkun. Ni gha ma wẹ, ẹghẹ ọkpa ne ma ivie ya wẹ do avbe ye. Ivie ya vbe bẹdẹ mẹ a rrie otọ. Yo, ya e. I ma ria sẹ de mẹ ko so ne na mẹ wẹ, avọ mi mẹ. Udo, I gu ele vbe kẹ mẹ ne ọ ama mẹ nẹ, a wa wa. Rhunmwuda ọkpa ọrọ ẹko, ọ ya mwẹ koko ọmọ ni. Ne ọ biẹ ọe. Ọ si ẹre, ọ ya do ki mẹ do. Kevbe wẹ to vbe fi da mu ẹ werriẹ. Mu da mu ẹ mudia, ọ ya do ki mẹ do. Ivie to gha. Ẹ wo, Daddy. Ọ ma to. Vbọ khuan mi? Emwi ya fẹ Daddy wa ta this year na. Erriọ wa ya sunu. Vbọ khuan mi? Ivie ta sẹ ne wẹ, ivie a, ọ ebe mọ mi, ne wẹ, ọ te ebe mọ mi, ne wẹ, ku wẹ ki mẹ ki yẹn. I tie egbe mẹ, a ya mu igho ye ivie ohun. Eri tae, te yo na miẹn o. A mẹ yo ma nọ, ide biẹ ne rriọ, ghẹ u ma kha wẹ, ọ ma, ọ kha ma wẹ rriọ. Ma i mu ọmọ mu la wa. Ivie kpa ya, ọ ya wọn ọdọ nọ yọ e. Ọ vbe kẹghẹ ẹyo na, ẹyo na vbe kha wẹ ghẹ ivie gha vbe ere rriọ. Wa vbe aro zẹ vbe ọdọ amẹ. Uyi. Ne ya fẹ ru ọbọ. Mẹ hia ne zẹ vbe ra. Ivie ma gbe zẹ vbe okhuo nọ rre, ẹvbo ma mi. Ena ya wẹ wa ye vbe uwu egbe. Yes. Ena wẹ wa do. Iwe baba la wa. A kue. Ivie la wo, Ivie la. Ivie la. Ai. Ivie la. La o. Wọ́n kàn wọ́n ìdáyé náà. Agba bua. Forgive me. Ọma, iyabọ wẹ nẹ. Baba, ọ da wẹ, baba ya miẹn kakabọ. Ya je hospital o, ya lu igho o, ya ru ọnọna o, ne ọ gha rre ya. Rhunmwuda wẹ ọmwa ne imẹ nuẹn. Rhunmwuda ẹre, iyabọ. Iyabọ wẹ. Baba wẹ sẹ. Ẹ ye vberriọ, ẹ ye vberriọ. Kọ. Baba wẹ sẹ. Ije mẹ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ ya e. Ọmọ na wọ yan ẹ. Wẹ sẹ. Wa mẹ. Hey! Dọmọ sa. Ọ le ba ghe salary mwẹ pa. Lahọ wo, ọvbokhan mwẹ, ne u ya bọ mwẹ o. Iwẹ imẹ ma te hẹn ghe rhie ẹdẹ ya gha ye, ne u ya bọ mwẹ o, ọvbokhan mwẹ. Eban mẹ ghi hẹn, okhuo owa o, ne u ya bọ mwẹ. Ghe rinmwian ye o, ọvbokhan mwẹ. Lahọ wo, iwẹ imẹ nẹ. Erha ima vbe wẹ te gba ya ta, vbe ma ta ẹgbe. Lahọ wo, ọvbokhan mwẹ, imẹ nẹ okhuo owa. Ghe rinmwian ye o, ọvbokhan mwẹ. Awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa. Awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, ne imẹ mwẹ nuẹn o. Awẹ mwẹ ọmwa nọ, ọmwa kpọ ọmwa sa ye o, ọ na rhiẹnrhiẹn. Awẹ mwẹ ọmwa o, awẹ mwẹ ọmwa o, awẹ mwẹ ọmwa nọ o. Awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa. Awẹ mwẹ ọmwa, awẹ mwẹ ọmwa, ne imẹ mwẹ nuẹn o. Awẹ mwẹ ọmwa nọ, ọmwa kpọ ọmwa sa ye o, ọ na rhiẹnrhiẹn. Awẹ mwẹ ọmwa o, awẹ mwẹ ọmwa o, awẹ mwẹ ọmwa nọ o. Evba ọ gbe mwẹ vbe ayen ebo, ayọn ne ọ gbọka. Ẹdẹ ne khui mwẹ ne ọ ra mẹ, egbe bọlọzọ na mi toto. Wa ogiolose ne okhuo ẹre mwẹ, ne imẹ khian rrie. A gha sa mẹ vbe okun mẹ ghi wọn, a gha sa mẹ vbe ọfia mẹ ghi wọn. Rhunmwuda uwẹ ọre ne ẹzẹ ne emwi ni kpọ nẹ emwi na koko o. So, bọbọ. Mu mwẹ dede. Mu unu soso mwẹ unu. Ọtẹn mwẹ. Ọgbọ mwa sa ye ebo, awẹ mwẹ ọmwa ni ka na. A ma lele okhuo, evba te iyan re, wẹ okhuo ni gha lele ne khian na sẹ ota.